Demonio, se acabó ahí tu tiempo. No más.
se acabó. Hasta hoy llegaste. Yo ando los poderes del diablo que te han controlado. Yo ando los poderes de Changó y de Llega Ya. Yo ando los poderes del diablo en el nombre de Jesús de Nazaret. Los ando y los rompo. Rompo a todo el poder del diablo. Rompo a todo el poder del diablo. ¡Sayo! ¡Sayo! Aleluya. ¡Qué falta! ¡Se desató! Un aplauso fuerte a ese Dios de poder. Gracias, mi Dios. Gracias, mi Dios. ¿Cuántos saben que Dios está aquí en este lugar? ¿Cómo te llamas? ¿Qué edad tienes? 30 años. ¿Eres de acá de la iglesia? Sí. ¿Sí? ¿El área? ¿Vives en el área? Sur de Yamaha. Mira lo que le entregó. Él rompió eso. ¿Tú fumabas? Sí. Míralo aquí. Muchísimos años fumaba yo. ¿Muchos años? Eso era lo que me controlaba la mente, lo que te afecta. Eso era lo que te curaba. Otra pastilla que tomo también. ¿De qué? Para que eso afecte depresión, bipolar. Y bipolar. Bipolar. ¿Y qué más? Un tupite que tengo atrás, o que tenía, que ya yo no lo siento. Déjame. No. Que me dolía. Por los ataques de epilepsia. ¿Te daban ataques de epilepsia? Sí, me daban ataques de epilepsia. Yeah. ¿Y eras bipolar? Era bipolar, depresión. Tenía cambio de personalidad. Que yo sabía que lo tenía y no podía controlarlo. ¿Y una combinación de esquizofrenia? Ajá. Sí. Y los doctores a mí me dijeron lo que me daban eso. Que muy pronto Dios me iba a quitar eso. Y me lo dijeron dos de ellos. Una Rusia y una persona de afroamericana. Y hoy el poder de Dios llegó a tu vida. ¿Cuántos adoran ese Dios de poder? ¡A su nombre! Gracias, mi Jesús.
Santo, Dios, Señor, tengo gusto a mis hijos, Dios Santo, Dios. Ahí le está adorando la gloria de ese Dios de poder. ¡A su nombre! Diferente, mi historia. Cambiado totalmente. Cambiado. Todo lo que yo tenía en mi casa lo boté. Mi decisión fue, yo hice un reto con Dios. Yo dije, no, mi casa se va a limpiar. Se va a seguir limpiando aunque el diablo no le guste. Porque el diablo está derrotado. Amén, qué bueno, gloria al Señor. Como sabemos, si fue una victoria, y el viernes fue una libertad.